belai hambai norok no tini wo जों chino sibahi jola district ni andaro जों kaisa bisramganj baleng lama hati o jaga जों kaisa student rok no tino kaisa rally bo जों tini khai tongo issue hongke chini kok borok no roman ski bai sinani no teinai kini ni sungmani no kitingi जों sana thangke obo o roman ski no tui gabang ma borok gabang ma kok sawo even chini CM bo okok no khusaka जों nukha gabang ma news channel rogo hatani kok rok hatani ski rok ni basung samani thanango o roman strip obo hatani obo local ni aboni issue ya kok hangke जों roman skip obo chini no sana thangka hangke kaisa chini student rok no tui basung baseline balai na nangko tongo जों बारम्बार जों एग्जाम थांनाय रगबो जों नुकजागो गोबांमा कक साबजेक्ट गो रोमान स्क्रिप्ट बा सिनानो तैनाय केबे मं फाइमानो बा जों नुकजागो हाके जों माने वाइ जों अबनो खरांगति सालाय मा दंलायो नंका बा जों जदि सीएम खरकसा अंगै कक ब्रक स्क्रिप्ट बिनो रोमान स्क्रिप्ट बा सिनानो तैनाय अमो हाय फातारनि स्क्रिप्ट रखनै साइड अंके आबो गथगया बखरसा सीएम अंगै नाय जों अबसे बालाय चिनि कक ब्रक सिना थांथानियो अबो balai no chaku go hongkele obono rna nile tamarle kemo mungtona tong bo khoroksa chini head chini kaisa Tripura ni head bo mano ke babu bo hne mano o issue rok no bo kaham khe nai thai klai jago chung tang himale obo chini srai rok ni metar simia obo chini bukong bar rok ni kok no tuinai chung soi ke sara thaka ke chini kaisa sinimung ni bo kaisa obo nangjago susrai ni khetra simi obo haisi chini kok no chung soi ke sara thangtani ke roman script abo balai no comfortable longo haisi nke am haikhlai chini kok borok ni soi kok bo onkhoro ge chini kok jodi soi ke onkhor jagyang ni tongkhe abo jodi bejuwa ke jodi tun thangi tongkhe abo kaisa chini kok ni kaisa lasima singsa bo ongo haisi chini kok obono sing lasima singsa bo sing trangmani kelayo ge chini kok ni kaisa kemawi bo thango haisi kemao kok thai bo hai no kemao nga ambagai kok no soi khlena thangke chini roman script bai balai no kahamko abo sing jotono saiman kha abo abo sobo soi han bagai sing tiniu bahana hai sing buskang exam phai tonglayo thangna exam rok sikang bahana sing mai khorang mati salayo o roman script tinai abo chini stre khetrewo balai no ta buskang exam phai tongo omo kebo mong tang thung abo hai hne sing tiniu khorang tisalai tonglayo sing whole Tripura wo sata area wo roman script no tino khorang ti jagai tong tiniu no sing saimane tong aboni bagai o roman script tinai kebo kebeng laya kheno sanai gabang ma juda gabang ma kok salai tonglayo Facebook te hindi YouTube te hindi gabang ma news channel te hindi gabang ma boktobo tubo o issue no tene asuk boktobo tub jane jinis amo haisi omo khachini thangai tongnani thangtani bo chini kok no sung soi ke tubena balai no important haisi kok chini kok se soi gri ge sung toman mane tam tongba jeng buku barangai chini kok se soi ke saja yang tongke khaije yang tongke sija yang tongkhangke kas jagai tongkhangke jeng bukong bara rok ni engai nei chini sinimung abo truk omai ke kemana ni kaisa thang painai haisi jeng thangai tongnani kaisa abo gobai thangpainai chini thangi tongnani ambagai omorok belai no important balai no nangmani o issue tine ke bota kebeng thung ar chini CM bahai no obono tine gobam kok sai bo asa chime khasugi no tongo ke roman script tine bota mo sa demonaguri bai nor bota bu intellectual lang bai kha educated lang bai kha sibai kha norok sak bai thang nor receive kari wi norok suidi demonaguri bai hai bai irai bai no abu yable chini kok no kata masing erang ceng haja ma tong hane narak jama sidi ombai sidi amaga thangrai jinis dano chini kok khanga hangke abai chuno bo abo kaisa daun no khilai ma klai hai chi chin bung barok no ekdom tolawa sak na ye klai mai klai hai chi kok asak jodi no bachil ma khasui dong hangke angor sanamo jongta chin bai asa khasui nang tong hangka hangkele tamni bai asa lama suno phunu nang ba debo nagre bai ndara sidi ndara whisky kare sidi okok sanang ta bonaga nang asak abo sa saimane dong ka sana khasui dong kle nang roman script sinan no official kaisa bra lo tamle khaba abon bagai chini CM na abon sanamo chungo ama hai jate khlaiawi jono khasugi tongka chini bukumar khasugi tongke chini next generation chini student nok no chini boro rok no je khasugi tongke o Tripura hani babu ngui tongkhangke joto bai wan sugui chini o roman script bai kok sinani no omono take bengthung asuna hambai